tipuründes ei mängi, vaid natukene madalamal. Ta tegutseb, aga siin see kohtumine on alanud või midagi igatahes praegu siis Flora kümnekesi seda standardolukorda kasutamas. Vasiljevilt pallkaristus alasse, sealt päris hea senderdus pall, lahtine Kreida pääseb värava eest löögile, aga sellegi poolest hea võimalus, uuesti saab jälgava palli kätte. Nüüd siit senderduse moodi asi kukub see värava peale, aga mitte Flora esindusvõistkonna eest. Vaatame siit Ussari tuleku ära, Ussar palliga kastist, sööt värava ette ja sealt Pajo löök lendab üle värava. Vaatame siis, kuidas noor mees hakkama saab Eesti meistri ridades, aga siit Ussar taas paremalt ärs läheb ise löögile hea löök ja saab Flora palliga ette, nüüd on Alliku karistus alas ka. Kas sealt Alliku pääses löögile või kelle? Jääb sealt Kreida. Kreida kohe vaatab ette poole Alliku suunas. Alliku saab palliga maha. Konks ja nüüd löök, aga suurepärane tõrje jälgava värav vahilt Kudrjapsevsilt. See peab ka enda väljaku poole liikuma. Nüüd saab palli jälgava kätte ja siin on võimalus löögiks ka. Tuleb Konks. Nüüd tuleb löök ja nüüd tuleb ka suurepärane tõrje kivilalt. Kolmas või neljas nurga löök kasutada. Vassiljevilt taas sinna värava ette ja sealt pääseb Kuraksin päris vabalt löögile, aga tuleb juba jälgavad ja taas oma paremalt äärelt. Senderdus ka karistus alasse ja sealt läheb jälgava seda kohtumist 1-0 juhtima. 43. minuutil Nigeeria ründa ja Josef Oloko Ede viib jälgava 1-0 juhtima. Kontrarünnak praegu Läti võistkonda paremalt äärelt taas see, mis see ilmsel korral toitis ja uuesti on Nigeeria ründaja kastis ja sealt tuleb löök, aga see kord küll jää võrku ja Vassiljevilt tuleb ja tsenderus Senjovi suunas, Senjov saab ka löögile, aga Flora vahel tegi ja vastas minu info paika, siin on Lepikul võimalus tagasi lüüa ja Lepik lööb ka. Lepik lööb 53. minuti alguses Flora 1-1 viigi värava ja hästi mängitud Flora poolt ja mõistagi Lepiku poolt ka hästi lahendatud. Ja võib siis öelda, et lõpuks sai, vaatame selle karistuslöögi ära ka, aga jälgaval on tulemas päris posu vahetus ja Pajo, kõrge pall, Senjov pääseb löögile, aga fantastiline tõrje lätlaste väravahi Kudrjapsevsi poolt. Lepik on Senjovil vasakul ärvel äris palju ruumi, on palliga kastis ka, tuleb löök ja saab ka selle Kudrjapsevs kätte. Igates siit jälgavale karistus löök, tsenderdus karistus alasse ja oi kui vabalt sealt pääses jälgava mees Lukas. Ja praegu Flora vasakult äärt ära ka kasutatakse, madal pall värava ette, kivila püüab. Floral keskväljal palliga autose. Jälgavalt tuleb kauglöök ja sealt oi kuidas nüüd kivila puterdab selle sisse. Oi, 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 oi. Number 20, Ralf Sitjakovs kaugelt löögile läks ja tähistab ka väravat nagu oleks. Jälgava ohtlikult taas karistus alas ja siit on ka kolmas jälgavale. 81. minutil jälgava saab oma kolmanda värava kätte ja nüüd on kuidagi lihtsalt neid väravaid tulnud Flora võrku. Mateljevs nüüd võtab suuna karistus alapoole üle asted ja astubki sealt mööda, tuleb löök, aga selle löögi kindlalt kivila püüdis. Ja nüüd kõlab ka Osamkovi lõpuvile. Ehk et pikka juttu siin ei ole.